Sampai sekolah tu. Itulah, ini jalan ka mantau. Dah kadua lai. Urang mantau alah paniang pan corona-corona, alah namo corona juga. Jadi alah pacah baruik corona. Itu lah ndak, corona tu pembodohan. Awak ko jan manangan kecek urang tu. Iyo. Awak ko harus waspada, bia pemuda waspada. Picayo lai, yakin indak? Yo, diam lah, mangadu itu. Nan kini pitih nan payah ni baca weh. Aden ado ciek, Dang. Rencana den. Den muang. Ha. Apo ah? Buka ma urang lah. Ha, nah. Wang mekuik ah dari ah nama ang ko. Nah, ni kikuik nyo. Wang ni nawa ado. Nawa ado. Itulah kayo manga kikuik leh. Kami nan mantek lah mikuik. Jano ah, eh, ah, ado ciek. Kau telepon si Rio nah. Ah, nah lah. Telepon dulu nah. Ah, kau lah. Lah, beko lah. Beko muncul cipeh lah banyak dia kecil-kecil ni tangga. Kadang nyo tangga nyo banyak ciko peciek, ciko peciek kadang. Payah deh. Buat caro nyo. Telepon lah, nak. Nyo, rumah ado lah, baintel rumah banyak. Rumah etek kan, masih hidup. Yo nah, lah etek ni patang je lako, patang babuko nak babini deh, nah. Ai, sadiah dia. Kunci dia lah. Ai, patang ni kopi kunci, eh. Si kunci. Di sini kunci, eh. Lah kopi kunci, ah. Kunci banyak, ah. Yo, nang tu ah, kamar, eh. Oh. Payah deh. Iko patang ah, yo, sampai so piang, eh. Piang banyak isi, yo. Ang piang tu. Ari yo. Ambil dek. Ari tu gagu, eh, nunggu. Ari oh, telepon si Rio nah. Lah, telepon aja lah. Ah, keputusan ni, wah. Ah, aden pulang lah deh, mujun pulang lo. Berubah pikiran den. Ah, iya, iya, iya. Bisa den, oh. Tapi, nah, wah. Kau main liak. Tadi. Ya. Aja ya, ka nan kurang bae. Kunci etek cilok, eh. Baleh. Yakin nak cilok kau. Yakin, eh, ya? Ai poso nah. Ya, nak ada jadi yang telepon si Rio nak. Ada si Dedek ragu, dah kunci etek ni kunci sia cilok kau. Ya, cubo we lah kau lo. Pantiang pitih ka Rio. Oh, telepon si Rio tu. Adih lah. Kunci lah. Kau basuah lu. Eh. Ape ko sabalun nelpon nak basuah lu. Iyo. Gesek-gesek tek kan. Masih iyo. Halo, Puak. Dimang. Ado rencana ciek, Dang. Puak omong kau masih etek si Dedek. Ah, muang. Tunggu ang di apo, tampek biaso deh, tampek tongkrongan awak. Yo. Cuma tempo tadi, kita iye. Ah, ira pilih. Ah, apo kaba ari ko? Ah, tagak an sakuan sa duo alih, ambuak sakuan. Ah, deh. Tuan mandi dulu lah gitu. Deh, deh, deh. Mando. Ah, sakuan. Ang ambuak. Macam kuan saya kadang-kadang nampak deh. Wang ambuak je deh. Nah. Mambongka rumah si etek si Dedek. Ma kunci tadi? Eh, palai kunci lah. Jangan tampa pulang kunci kan. Eh, ado kunci, Bang. Ado nak pandai bagarang tu. Pak. Tidak habis ya. Kunci etek si Dedek lah ado awak, wah. Ah, si Dedek nyo kini rumah mak nyo pikir tu je. Ko kunci rumah gadang ai. Ko kunci paragak eh. Piang ciek banyak, Dang. Oh, jo piang kan. Eh. Ah, kini ko wang amuah. Ado namo sawah lah cabiak-cabiak tu pitih tok kayo lah. Cen sawah? Cabiak ah. Nama nan sang. Ah. Sang kawan jadi li. Awan sai. Iyo, maliang wak. Maliang wak. Iyo. Telepon Dedek deh. Tamu lah jam 4 ni. Mano nomor bajawa? Lo, wang bako lamo nang kami, Dek? Indak. Wang jadi pai indak? Kami panek studio di bos ko. Yolah, tunggu ang siko deh. Yolah. Yo, beko lo, tabah lo, lubah bana pikiran dia. Yo, sadang di rumah, nyo pai umpuik somak. Yo, yo, santai, yo, yo, tali di bogen. Nah. Apo ko lampu nang beri panci nang dia aja. Kokok jo ang. Aja. Anak haram ang. Tapi anak haram poso ro. Iyo, eh. Poso ro, so, eh. Poso. Rancak poso. Nawak ah, ko maliang, oi. Poso, maliang. Kan lamah palo este. Batambah. Oh, iyo deh. Wah, maliang poso. Jadi nak doso lo. Iyo. Tabimbal, mati ang yo, banyak doso ang yo. Aden tadi poso, di rumah poso tadi, siko dak ado poso. Salah. Ican ni bawa ajar mode nak. Ah, tu bah kini ko. Pai jo ah. Bialah, badoso tu, beko pikian. Rumah tadi sia? Rumah etek waang. Rumah etek den. Kuncang ke kedai tadi ah. Aden jilo. Oh. Yo, samo, samo jilo. Yo. Yo, si Rido lah tunggu den tadi. Wang, ok, wang baun yo. Dia nak tahu den mati yo. Wang nampak tu, wang nampak. Pakai topiang. Oi, umai pakai CCTV. CCTV tu bisa lampok lah. Diataknyo dakek salo, dakek salo WC, wah. Lalu kin capek ko deh. Supayo nampak muko awak. Ado ide, Cek. Kau lampok lu. Kau lampok muko lu. Aneh-aneh kan rangai CCTV tu. Iyo, eh. CCTV nyo merekam suaro, eh. Nyo rekam suaro. Iyo. Tu. Kalau dari suaro bunyi, ni, kancang bunyi kadang. Si Doli sia bingkin. Si Doli sorang yang kecil keadaan. Ni bia Honda ni, nah. Bia Honda kecil keadaan. Kingkin oleh. Payah leh. Lah. Lah. Kunci deh. Wah, macam kunci kan kadang nah. Yo kan nanyo, sobok tapi jalan ko mah kunci den. Cek tu ah. Nyo kadang sobok tapi jalan, paja kali lewat. Alah. Tapi ali. Ada ndak? Ang jalan ang kira mah etek, ang. Mana lo Honda ini? Paling pancing Honda. Dia tapi lah pancing, ang. Banyak. Yang tahu mah je nah, itu ni. Kalau tahu mah, iya leh lah, bro. Nah, nah, nah. Weh. Tabuka ah. Mang, mang, liang. Yo, urang, soal urang dari tangan, tangan urang ko. Oh, ya iya, urang. Ko. Tadi WC tadi. Jadi WC. Eh, boleh langsung. Woi. Wah, urang kamang kami. Mangai tak pernah tutup pintu tahu ni. Woi, wah. Ah, macam mana? Ada tahu pandu andok ko. Ah, pasangan. Gelenter ko ada tu utama. Pasangan. Ah, itu tadi tu bantu ah. Tu. Ambo su. Iyo. Ambo su. Iyo. Kunci masuk. Yo, akhirnya ni kau. Kecil. Eh, kecil. Weh, itu barandu tu, eh. Kan nak lupo hari-hari libur, hari paralu siko, ayo. Hari paralu, ha, tanggal 7 minggu, ah. Wah, sakik tangan. Libur, libur kena. 2019 dah. Yo kan kalender Maret tu, ah. Caliak lo, kini bulan Mai, tanggal berapa ni? Iya, iya. Mei. Bulan tahu lah, awal bulan, bulan tu lah. Iya. Ndo, ndo, ndo. Tahu. Kunci alek. Itu kunci paralu kunci, oh, alalek siko tak ya kah? Paralu kunci ya. Ha, peti kan? Mantap. Pitih paralu. Oh, kau ni liar, oh, ah. Piti lamo, piti lamo, piti lamo. Eh, iko suka kayu ado kau, eh? Di. Ubi lai. Apo tu? Masuak an cako. Bawa pagi ya, tu hasil, eh? Yo. Oh, iya. Ado pernah, Bro. Tui. Ado sia sekolah. Ado ko, dia terus bilang, oh, ado bantuo. Yo, tahu dia, ya? Tapi dia bilang, ya. Memang tu, ado ko, dia, dia. Terus di gunung dia. Bario. Bario. Jangan. Mati. Oi, orang yo. Ada mamanci. Kami payah nungguan 2 kilo, ah. Ada. Ada ndak pil buah dah, mah. Rokok pil, eh? Rokok. Teh botol. Yo, oi. Iyo, ni banyak dah, like, iko. Iko barang lah, gua nambah 5 rupiah. Iko 2.000. Iko 2.000, sampai sana, eh. Orang rumah. Iko 2.000. Anak tentu deh tangan tadi tu. Aia tu sama orang aja lah. Aia lah. Kamu, eh. Kau tak baik. Dah, dah, dah. Api, api. Oi, ni api, api, oi. Api nah. Ah, entah. Capek berapa ganggu? Ini panjang ya. Ada pe kunci ya. Banyak capek ah. Iko ko rumah, ko rumah ko. Untuk mamboreng WC, untuk mamboreng kanyang. Ah, apa, Pek? Tu nah, apa? Capek, ape? Ah, capek tu. Ah, dia ko lah. Tu ah, hasil cilok ah gini ah. Ado satu lo. Atan lah. Ndak tu tahu mak den rumah ko. Awak bagi lah. Tu, tapi. Oh, iyo jua, eh. Iyo. Atas dulu. Oh, jua ka mamak pulang. Ade. Nah, mantap ni. Weh, nah. Cegeh tu ni lah. Weh, kawan nak surang ni tu. Ma. Si Rido. Iyo, si Rido. Lagi lah banyak duit dia, nah. Si Rido. Kau cegeh tu ni lah. Tangan ni, bro. dek rumah urang. Manga sinan. Hoi, ado nan paling manga siko rumah urang. Ado cuci tangan, virus dia banyak kan. Buang virus. Buang aia, kalau madiang tu nah, dia mana buang tu. Apa ado? Ado apa yang lain tu? Ado manga siko? Ande, siang, ande, nah. Ado ndak tahu di manga? Ado apa yang tu? Ado, ado. Ado manga siko. Ado. Awak maliang. Oh, maliang, ado lupo, eh. Iyo, iyo, dah. Di. Oi, ngapo? Talagu bak dah. Dari akang rami, oh. Sapa plastik tu? Pian, pian dia. Lanjuik, ah. Mahengak juta. Lampang belum. Masih ado apo tadi, Pak Ram? Sudah tadi yang ka WC. Woi, Dedek ni mah. Entah. Teh, ayo, teh, nah. Teh. Diam. Mai. Teh, teh.